Аллагьги кьеги, сабруги кьеги, назда ахаде унеб къо нилъеги Аллагь гурхӀараб бачӀагиха. Аллагьумма амин. Абухъего, АхӀмад-хӀажи, жинда мунагьал чураяв, доб коммунистазул заманаялъ гӀодоялъ рахчун, гӀалимзаби цӀалулел заманалъ гьезда цӀаларал цояв вукӀана гьав. Дагъистаналда ислам, гӀелму, дин цебетӀезабиялъе сабаблъун ккаразул цоявги вукӀана гьав. Гьелдаса кӀудияб талихӀ чиясе щибха букӀине. Гьаб гъурбаталда хвейила абула къватӀиб, апараклъуда хвей. Гьебги диналда кутакалда беццараб жолъун рикӀкӀунеб буго, хварасе кутакалда пайда букӀунеб жо букӀунеб буго гьебха. Цо нухалъ Мадинаялда цо чи хванила, хвараб мехалъ гъосде жаназалъул какги бан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаназалъул как банила гъосде, жаназалъул какги бан аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا ليت